Hola amigas, bienvenidos a otro video en mi canal en el cual voy a estarle mostrando cómo fue un vlog un día que fui de día de rancho. Una amiga mía y también amiga de mi mamá, que yo la conocí por mi mamá, tiene un rancho y nos invitó a pasar una mañana en él. No pude grabarles mucho yo explicando porque pues fue un poquito rápido, fue en un lapso de unas 3 horas y nos tardamos yendo a comprar unas cosas y todo eso, pero sí les voy a ir grabando en voz en off todo lo que estuve haciendo. Ya, eso ya tiene días, es un vlog que tengo pausado, pero como a veces por fechas tengo que subir otros tipos de videos que ya tengo programados, pues se me complicó un poquito más y al último los termino no subiendo. Y más ahorita no es que no los termine subiendo, sino que se me hace tardado estarlos subiendo y no quiero dejar ningún contenido tirado a la basura porque pues es esfuerzo estar grabando eso y yo se los grabo con mucho cariño para intentárselos enseñar, para mostrarles un poquito a día de lo que es mi vida y cómo yo la intento romantizar, porque ninguna vida es perfecta, toda vida tiene problemas, toda vida tiene altas y bajas. Entonces, pero yo y uno puede decidir romantizarla y sacarle el mejor provecho a las pequeñas cosas, a cada pequeña salida. Yo romantizo hasta mi ida a Walmart, se los juro. Entonces, pues nada, los voy a dejar con el video para enseñarles un poquito más.